ॐ सहनाववतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। नत्वा सरस्वतीं देवीं शुद्धां गुण्यां करोम्यहं पाणिनीयप्रवेशाय लघुसिद्धान्तकौमुदीं। गतकक्षायाम् अस्माभिः निजन्त प्रकरण विषये निजन्त प्रत्यय प्रयोग विषये किञ्चित् पठितम्। तेषां विषये मया कानिचन क्रियापदानि प्रेषितानि आसन्। आशा से भवद्भिः उदाहरणानि लिखितानि स्युः। यदि लिखितानि चेत् ग्रुप् मध्ये प्रेषयन्तु। तेषाम् आधिक्येन विचारः इतोपि करिष्यते अस्माभिः। अन्यथा मया कानिचन वाक्यानि लिखितानि तेषां क्रमेण अभ्यासं कुर्मः। अहं शेर् करोमि। अस्माकं नियमः कः आसीत् इति चेत् गत्यर्थक यदि केचन धातवः भवन्ति, बुद्ध्यर्थक केचन धातवः भवन्ति, तथा प्रत्यवसान नाम भक्षणार्थक यदि कश्चन धातु अथवा केचन धातवः भवन्ति, शब्दकर्मक केचन धातवः, तथा च अकर्मक इत्येषां धातूनां योगे निजन्त प्रयोगे कर्म संज्ञा भवति कर्तुः इति नियमः। कस्य कर्तुः इति चेत् अनिकर्तुः निजन्त प्रयोगे कर्म संज्ञा भवति। अयं नियमः अस्माभिः पठितः। यदि स्मरन्ति चेत् उचितं, नो चेत् पुनः वाक्येषु अस्य प्रयोगं दृष्ट्वा तत्र ध्याने आगमिष्यति। एतत् पठितम् अस्माभिः। किञ्चित् आवर्तनं कृत्वा अग्रे सरामः। गतिबुद्धिप्रत्यवसानार्थ शब्दकर्माकर्मकानाम् अनिकर्ता सनौ इति सूत्रं। तस्य अर्थः गत्यर्थक बुद्ध्यर्थक प्रत्यवसानार्थक शब्दकर्मक अकर्मकाणां धातूनाम् अनिकर्ता। अनिकर्ता नाम यः प्रयोज्यकर्ता भवति सः नौ इत्युक्ते निजन्त प्रयोगे तस्य कर्म संज्ञा भवति इति अर्थः। कर्म विधायकम् इदमपि अपरं सूत्रम्। सामान्यतया अर्थः प्रयोज्यकर्तुः निजन्त प्रयोगे कर्म संज्ञा भवति। इदं नियमसूत्रं भवति। कथं भवति? उदाहरणम् एकवारं वदामि। शिष्यः पाठं पठति। शिष्यः पाठं पठति इति सामान्यवाक्यं। तत्र शिष्यः इति कर्तृपदं, किन्तु सः प्रयोज्यकर्ता अथवा अनिकर्ता इति नाम्ना ज्ञायते। यदि तस्य एव प्रयोगः, अस्य वाक्यस्य प्रयोगः निजन्ते क्रियते चेत् तस्य शिष्य इति पदस्य कर्मसंज्ञा भवति निजन्त प्रयोगे। उदाहरणं, गुरुः शिष्यं पाठं बोधयति अथवा पाठयति, वॉट एवर। ओके, if it is clear, then I will directly move to examples. एतत् सर्वम् अधीतम् अस्माभिः। अधुना एकम् उदाहरणं वदामि। यदि धातुः अकर्मकः अस्ति चेत् अकर्मकाणाम् अनिकर्ता सनौ। नियमः सः एव। गत्यर्थक बुद्ध्यर्थक प्रत्यवसानार्थक शब्दकर्मक तथा अकर्मक धातु। अत्र कानिचन अकर्मक धातूना सह कानिचन उदाहरणानि लिखितानि, तेषां विषये चिन्तयामः। रामः सीतां मिलति। रामः इज अनिकर्ता अथवा प्रयोज्यकर्ता। बोथ वर्ड्स यू हैव टू रिमेंबर। अनिकर्ता मीन्स निच भिन्न कर्ता वर्तते अथवा प्रयोज्यकर्ता वर्तते। अस्तु, तस्य कर्तुः अनिकर्तुः कर्म संज्ञा भवति निजन्त प्रयोगे। अस्य वाक्यस्य निजन्त वाक्यं करणीयं। कः कर्तुं शक्नोति? मेलयति इति निजन्त क्रियापदं भविष्यति।
प्रयत्नं कुर्वन्तु, अन्यथा उत्तरं तु मया अग्रे लिखितमेव. Can I say Yes, please. Hanuman Ramam Sitam Melayati. हनुमान् रामं सीतां मेलयति. समीचीनं. वस्तुतः सामान्यवाक्यं तु नाम निजन्तप्रयोगः यदा क्रियते तदा अस्माकं नियमः अस्ति 1 3 2 1. तत्तु सामान्य. किन्तु यदि धातु गत्यर्थक वर्तते, बुद्ध्यर्थक वर्तते, प्रत्यवसानार्थक वर्तते, तदा नियम चेंज भवति. 1 2 2 1. So you have made correct sentence. Hanuman Ramam Sitam Melayati. 100 points. Now next, someone else. Bhaktah Devam Smarati. Now someone else can try. सकर्मक धातुः वर्तते स्मरति. अधुना चिन्तनं तथा भवेत्. अयं धातुः तस्मिन् लिस्ट मध्ये आगच्छति वा? तत् स्मरणीयं. गत्यर्थक अस्ति वा? नास्ति. बुद्ध्यर्थक अस्ति वा? नो, नास्ति. प्रत्यवसान भक्षणार्थम् अस्ति वा? नास्ति. शब्दकर्मकम् अस्ति वा? नास्ति. अकर्मक अस्ति वा? नास्ति. यदि नास्ति चेत् कः नियमः तत्र भवेत्? 1 3 2 1. 3 2 1. न 1 3 2 1. 1 3. भक्तः देवालयान् कः कं स्मारयति? भक्तः देवालयान् देवं स्मरति स्मरयति. तद् निजन्त न अभूत्. कोऽपि किञ्चित् अवश्यं तत्र वर्तते. देवालयं तु भिन्नमेव. तत्र अपरः कर्ता स्यात् तस्मिन् वाक्ये. यथा रामः सीतां मिलति, अस्मिन् हनुमान् प्रयोजककर्ता वर्तते. तथैव यः देवं स्मरति तत्रापि कश्चन भक्तः जपं देवं स्मरति. कर्ता आवश्यकः. प्रयोज्यकर्ता वर्तते, तस्य कर्मसंज्ञा भवति. किन्तु प्रयोजक प्रौण्टर देयर शुड बी समवन एल्स इन दिस सेंटेंस. गुरुः भक्तेन देवं स्मरयति. स्मरति. स्मरति. स्मरयति is clear, correct only. स्मृ धातु शब्द कर्म का देवं स्मरति. Is it buddhi karma? Does it come in buddhi? I mean the jna thing. भिन्न गति बुद्धि इत्यादि भक्तेन कर्म का देवं स्मरयति. 1 3 2 1. that name you have to follow. Okay. गुरुः अथवा नारदः भक्तेन देवं स्मरयति. सो भक्तः देवं स्मरति, नारदः भक्तेन देवं स्मारयति इति. अत्र अकर्मकः धातुः वर्तते. अधुना चिन्तनं तथा भवेत्. कुर्वन्तु. कौरवाः धर्मक्षेत्रे युध्यन्ति. युध्यन्ति इति अकर्मक धातुः वर्तते. कौरवाः युध्यन्ति. जी. Will it be Kauravaihi dharmakshetre yudhyanti, but Krishna or
पाण्डव हा वदन्तु पूर्णं वाक्यम् एकवारं वदन्तु। कृष्णः कौरवैः धर्मक्षेत्रे युध्यन्ति योधयति कृष्णः योधयति। दुर्योधनः। तृतीया किमर्थं न भविष्यति इति चिन्तनं भवेत्। कौरवैः इति किमर्थम् उपयुक्तं भवत्या? किन्तु it doesn't come under the gati, इट इज नॉट बुद्धि। नॉट बुद्धि अथवा प्रत्यवसानार्थ अथवा शब्दकर्म, बट इट इज अकर्मक धातु। अकर्मक ओके कौरवाः इति प्रयोज्यकर्ता आसन् खलु, तत्र बहुवचनं द्वितीय बहुवचनं भविष्यति। अधुना वाक्यं कुर्वन्तु। कौरवान् दुर्योधनः दुर्योधनः कौरवान् धर्मक्षेत्रे योधयन्ति। न दुर्योधनः मुख्यकर्ता प्रयोजककर्ता इति कृत्वा योधयति इति वाक्यं भवेत्। योधयति योधयति करेक्ट। कौरवान् धर्मक्षेत्रे योधयति। अग्रिमं वाक्यं। वाक्यं कुर्वन्तु। मेघनादः राक्षसान् लङ्कां रक्षयति। मेघनादः राक्षसान् लङ्कां रक्षयति। Now whether this dhatu you are doing rakshasan dvitiya vibhakti, our rule is when dhatu is gatyarthak buddhyarthak तृतीय विद्या otherwise so राक्षसैः न राक्षसभिः हाँ राक्षसैः राक्षसैः अकारांत पुल्लिंग शब्द। सो राक्षसैः लंका रक्षयति। अथवा रावणः, मेन राजा रावणः खलु, रावणः राक्षसैः लंकां रक्षयति। Okay, now next, it is akarmaka dhatu. You have to think about this. युवराजः काश्यां काश्यां वसति। वस इति अकर्मक धातु, स्थिति अर्थकयम् अस्ति। Okay, can I try? Yes, please. महाराजः युवराजं काश्यां वासयति। महाराजः युवराजं काश्यां वासयति। समीचीनम्। अत्र सः प्रसङ्गः आसीत् छत्रपति शिवाजी महाराज यदा देहल्यां गतवान् शिवराजः, तदा शम्भुराजं तत्रैव सः स्थापयति। शिवराजः युवराजं शम्भुमहाराजं काश्यां वासयति। काश्याम् इति सप्तमीः, अत्र कर्म नास्ति, अत्र अस्य कलर अपि चेंज भवेत्। अग्रिमं बालकः शुद्धलेखनं लिखति। अस्य वाक्यस्य निजन्तप्रयोगः। बालकः शुद्धलेखनं लिखति। अयं धातुः सकर्मकः धातुः। शिक्षकः बालकेन शुद्धलेखनं लेखयति। बालकः शिक्षकः बालकेन शुद्धलेखनं लेखयति, अथवा माता बालकेन, पिता बालकेन तथापि वक्तुं शक्यते। समीचीनं। जगद्भ्रमति।
अस्य वाक्यस्य जगत् शब्द जगत् जगति जगति जगत् जगति जगति भ्रमति गत्यर्थक धातु वर्तते अथवा भ्रमति आम गत्यर्थक तु वर्तते हाँ गत्यर्थक अस्ति समीचीनं कुर्वन्तु अस्य So Brahmati is a akarmaka dhatu. No, it is gatyarthak dhatu. It is Gatyarth. brahma dhatu. Akarmak dhatu. It is akarmak dhatu. Correct. So then Devaha Jagat Brahmayati. ईश्वरः अथवा देवः जगत् भ्रामयति समीचीनम् जगत् भ्रामनार्थं करणं किं भवति इति चेत् ईश्वरः मायया जगत् भ्रामयति इति अपि कर्तुं शक्यते ईश्वरः जगत् भ्रामयति भ्रामयन् सर्वभूतानि यन्त्रारूढानि मायया मायया जगत् So Brahmayati is like a delusion. I mean, like it is he's deluding us through the Maya. Is that right? would be one This is that is Sabram. samsara chakram. So he just keep rolling it. Oh, Both okay. ways will take. Even delusion and another way also. Okay. Okay. Aham sat gacchami asatah sat prati gacchami. अस्य वाक्यस्य निजं गुरुः मां सत् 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 गन् गच्छामि गन् गच्छामि गमयति गम्यति गमयति गमयति Gamaya. समीचीनम् ईश्वरः मा अथवा मां सत् गमय असतो मा सद्गमय इति श्रुतं खलु तत्र लोट् लकारस्य प्रयोगः अस्ति मध्यमपुरुषस्य हे ईश्वर त्वं मा सत् गमय असतः सद्गमय फ्रॉम असत you should lead me towards sat. So there ma shabda is used. What is that ma? Thought about that? Ma, there are two avyas. There is a avyaya and there is another word asmad sarvanam. अस्मद् अहम् आवां वयं Mam, ma. There would be two forms. So that second form they have used. Ma means to me, मुझको सत प्रति लेके जाओ ऐसे. तो ये प्रयोग समझ में आए. इसका एक बार मुझे पहला सेंटेंस मिलति रामः सीता मिलति इति सकर्मक. सो लेट मी चेंज हियर itself. Just now, Ramena Sita Hanuman. Ramena Sati Buddhi Pratyavasana. In this category, it cannot come. Not Gati, not Buddhi. Okay, Hanuman. We have to change a little bit. It doesn't make a sense if you use same sentence. क्षम्यताम् is ma or mam? Both way will be fine. Both way will be fine. But in mantra, asato ma sadgamaya. Okay. Milati. Senapatina. किं वाक्यं कुर्मः मिलति इत्यस्य राधा कृष्णं मिलति. प्रयोजक यदि निजन्त कर्तव्यं चेत् या मिलति.
सैनिकः Like Ramah Vishwamitram Milati. So Dasrathah Raman Vishwamitram Melati. मेलयति दशरथः विश्वामित्रेण रामं मेलयति कृत्वा रामः विश्वामित्रं मिलति दशरथः मेलयति. Ultimately how to रामेण विश्वामित्रं Ramena Vishwamitram Melayati. हाँ, दशरथः रामेण विश्वामित्रं मेलयति इति वाक्यं भविष्यति. हाँ, क्षम्यतां, प्रथमं वाक्यम् अधुना चिन्तितं मया. तत्र मिलति इति I made a mistake too. हाँ, I said I didn't think that it was no, I Gatyartaka dhatu, I thought. okay. Now our rule was whenever gatyarthak, बुद्ध्यर्थक, प्रत्यवसानार्थक, शब्द कर्मक तथा अकर्मक, in this with these dhatus we have to do karma saudhya, and karma saudhya padam is going to get dvitiya vibhakti. That was the sentence, that was the meaning of that sutra. So now this sutra is continuing, anuvritti is continuing now. Okay, so let's take another sutra. So that one, that Dasharatha Ramena Vishwamitra, so that is Kartari Prayoga then. It is not, it doesn't, Karma Saumya does not happen. Examples we saw, those were in Kartari Prayoga. Karmani, if you want to do, there will be little change. So tomorrow we will practice that. All this sentence you have to make into Karmani. Make into the Karmani. Okay, we will practice that. Now next sutra let's study. Rukroranyatarasyam. Rukroranyatarasyam. So in this Rukroranyatarasyam. Rukroranyatarasyam. Rukroho anyatarasyam. Anyatarasyam in the sense vikalpena bhavati. Ayam niyamaha vikalpyate. Kada vikalpyate? Yada रु हरति इति धातोः प्रयोगः भवति अथवा कृ करोति. कृ इत्यस्य धातोः यदि प्रयोगः भवति तदापि डुक्रे इति धातु. अस्तु, कर्तुरीप्सिततमं कर्मम् इदं सूत्रम् अस्माभिः अधीतं. तस्मात् सूत्रात् कर्म इति पदस्य अनुवृत्तिः भवति. तथा गतिबुद्धि प्रत्यवसानार्थ शब्द कर्मा कर्मकानाम् अणिकर्ता सनौ इति इत्यस्मात् सूत्रात् अणिकर्ता सनौ इति पदस्य अनुवृत्तिः अस्मिन् सूत्रे अपि भवति. चेत् सर्वं मिलित्वा सूत्रार्थः एवं करणीयं. कर्म विधायकम् इदं पञ्चमं सूत्रं वयं पठन्तः स्मः. सूत्रार्थः ऋक्रोः अणौ यः कर्ता सः नौ कर्मसंज्ञः स्यात्. किन्तु कथं? विकल्पेन. पश्यन्तु, ऋक्रोः इति पदम् अत्र सूत्रार्थे स्थापितं. ऋक्रोः. ततः गतिबुद्धि इत्यस्मात् सूत्रात् अणिकर्ता इति पदम् आनीतं सूत्रार्थे. अणौ यः कर्ता सः नौ कर्म इत्यस्मात् कर्तुरीप्सिततमं कर्म इत्यस्मात् सूत्रात् कर्मपदम् अत्र आनीतम् इति कृत्वा सर्वः एवं अर्थः भवति. ऋक्रोः अणौ यः कर्ता सः नौ कर्मसंज्ञः स्यात्. अस्य कः अर्थः भवितुम् अर्हति? यदि आङ्ग्लभाषायां यदि हिन्दीभाषायां वक्तुम् इच्छन्ति चेत् वदन्तु. If you have understood previous sutra, you will be able to explain this sutra. So you're saying in Anijanta form, the karta is there. In the Nijanta form, it will become Karma Saumya. Karma Saujnya. But I don't know what Rukroho means. R is
main there is a root harati, you know harati dhatu, you might be knowing. And kru, there, let me explain. Kru karoti, another dhatu. Okay, karoti, harati. If you are using karoti dhatu, yeah, harati dhatu in annijanta form, nich bhinna form, that prayojya karta, that anikarta is going to get karma saudhnya vikalpena, not nitya. In previous sutra, those prayojya kartas were getting karma saudhnya nitya. Their karma saudhnya used to happen nitya. But in this sutra, they are saying, if you are using particularly rhu dhatu or kru dhatu, that prayojya karta is going to get karma saudhnya vikalpena. When it is not going to get, it will be known as kartru saudhnya only. And that karta, anabhita karta, will be put into tritiya vibhakti. There is a rule. So that's how we have made simple rule 1, 3, 2, 1. Now here, when vikalpa happens, you are going to find 1, 3, 2, 1. That is one way, and 1, 2, 2, 1. That is another rule. For example, let's say they have given one example. Ru harati, it becomes harayati in nijanta prayoga. Okay. Karoti karayati. Okay, let's make simple sentence. Bhrityaha katam karoti. Athva bhrityaha katam harati. Now both dhatus have used in this sentence. Karoti also, harati also. Now what does this rule say? If you are using ru dhatu or kru dhatu in anijanta form, that karta, now in this form, in this sentence, bhrityaha is anikarta, prayojya karta. That prayojya karta is going to get karma saudhnya vikalpena. Okay, so karma saudhnya, whenever it gets karma saudhnya, that bhritya padam will be put into dvitiya vibhakti. Karmani dvitiya, that sutra comes and it will be put into dvitiya vibhakti, right? So now make What sense. does what does katam mean? Mat. Mat. Can you make a sentence, nijanta sentence? Anyone can try. Swamihi bhrityam katam karayati. What about bhritya? Bhrityam. So that would be one sentence. When you do karma saudhnya, then Swami bhrityam katam karayati. That would be one sentence. Athva Swami bhrityam katam harayati. In this way. And when it doesn't get karma saudhnya, then it is going to get kartru saudhnya by pratipadika arthalinga parimana vachan matre. And when it is anabhita, it gets tritiya vibhakti. So another sentence, bhrittena katam karayati. Karayati. Both way you can put. So that's how they have given. So both. Here, this is main example. So whenever you see golden color, this vakya in golden color, that means it belongs to Siddhanta Kaumudi. Harayati karayati va bhrityam bhrityena va katam. Means main sentence is what? Swami bhrityam katam karayati athva harayati. 4 sentences actually we can make. Okay, when it gets karma saudhnya, bhrityam you will find. Right? When it doesn't get karma saudhnya, it will be put into tritiya. Bhrityena. Okay, is this clear? So both forms are correct. Bhrityam and bhrityena. That is why you said vikalpena. Is that vikalpena means it can happen both ways? Both ways, optional.
So can you tell me what is that meaning? Bruttena harayati. Harayati means what? रुहरति इसका मतलब होता है चोरी करना, हरति। तो स्वामी भृत्य के द्वारा चोरी करवाता है, मतलब मैट चोर He made him steal. और to carry, sometimes it is used to this dhatu is used in the meaning of carrying. So both way we can put, either यदि स्वामी ही जरा गरीब है तो उसको चोरी करनी पड़ेगी, यदि स्वामी ठीक ठाक है, भुट्टे रखता है, मतलब ठीक ठाक ही होगा, तो क्या कर, यहाँ मीनिंग लेंगे हम, हारयति का मतलब होता है टू कैरी, he makes him carry that mat. Okay, both way we can put. Let me No, put. but is like both way is the correct? Correct. Is anything like that? This like when we have to make this particular meaning, then use this, and No. otherwise use this. No. When we say Vaikalpika Rupam, it depends upon Karta. Karta. If you are making sentence, what word you want to use, it will depend upon you. Okay, so this way 4 sentences we can make. Swami Bhrityam Va Shabda we need not to use now because it was there in main sentence, that's why I had put it. Now see. Swami Bhrityam. So if we use the va, is the change of the meaning? No, when you are using va in one sentence, it means either you can use harayati or karayati. Athva, here they have used means what? Either you can use bhrityam word, otherwise bhrityana also you can use. It means that. Bhrityana katam karayati athava bhrityam katam karayati, in this way. Okay. So is this clear? If there is any doubt, please ask. Otherwise we will move to next sutra. No doubt, right? Okay, now let me move to Vartikam. There is a Vartikam. Abhivadi drushoratmane pade va iti vacham. Now, if you are using particularly abhivadayate athva drishya dhatu darshayate, along with abhivadayate athva drishyate dhatu, that is, if we are using particularly atmanepadi form of abhivadayate, darshayate, then again it is going to get karma saujna optionally. Okay, so they have given the example, abhivadayate darshayate devam bhaktam bhaktena va. So this is sentence. You have to make at least. Sorry, I don't know what abhivadayate mean. प्रणाम करवाना. Okay. Brahmins or Shishya used to do for Guruji, that is Abhivadaya. Abhivadana. Yes. Okay. Bhaktah devam abhivadati. अथवा भक्तः देवम पश्यति. This is the sentence. If you want to use nijanta form of this sentence, if you want to change into nijanta, it would be Swami अथवा Guruhu darshayati. हाँ, दर्शयति अथवा. Now if you are using atmanepadi dhatu, so atmanepadi would be abhivadayate, nijanta form atmanepadi, आणि दर्शयते आत्मनेपदी फॉर्म. फॉर एग्जांपल गुरुः भक्तं देवं अभिवादयते अथवा गुरुः भक्तं देवं दर्शयते. This is one sentence. When it gets karma saujna, that time bhaktam will be put into dvitiya. If it doesn't get karma saujna,
then it is going to be put into Tritiya Vibhakti. That's how you remember. Okay. How it will be put into Tritiya, that is another matter. Anabhihita, Abhihita, that I have to explain again, then it will be clearer. Okay. Another sentence. Guruhu bhaktena devam abhivadayate. Athva Guruhu bhaktena devam darshayate. So when you are using particularly Atmanepadi form, that's time this rule becomes optional. Another way, if we are using Parasmaipadi Dhatu, then what will happen? There is no Vikalpa then. No option. Then what will happen? Let's take Guruhu Bhaktena Devam Abhivadayate. Yati Athva 1, 3, 2, 1 again. अथवा गुरुः भक्तेन देवं दर्शयति. Right? Both way. So this rule is particular about Atmanepada. Veti means what? Va iti. Va iti vacham. Va nama vikalpena, optional. So abhivadi is dhatu. Drisha is another dhatu. If you use sixth vibhakti of this, it will become abhivadi drushoho. Atmanepade. That one particular just to the Atmanepada Dhatu has this. No, only for these two Dhatu. Abhivadayati or Darshayati. Correct. This rule will applied. Only for these two dhatus. Okay, not all the Atmanepad. Okay. Okay. Next sutra we'll study in next class. Before that, we have 1 minute. If you have any doubts, you please ask. Otherwise, we will practice whatever homework you have done. We'll see that. Okay. I just Ji. Yes, please. I just had a question. The sutras, I couldn't find in any one of the YouTubes all the sutras that Oh. you showed. I If will you can post it in the WhatsApp group. surely I will do that. Okay. Thank you. Joining another class again means another. I am sending another link with you.